sebaiknya harus memakai masker ya. Tapi kalau memang nggak ada batuknya di sini pakai lengan nih, ya. Itu aja ya. Ditutup ya. Ditutup ya. Pakai lengan. Jangan pakai tangan ya Bu ya. Jangan pakai tangan kalau batuk ya pakai ini. Ah betul. Ya. Terus kalau ada pakai masker ya Bu ya. Kalau ada pakai masker. Kalau ke kami, betul. Ya.